Helo pawb, Richard Jones ydw I, a fi ydy'r cawr Cymraeg heddiw. Dwi'n edrych ymlaen at ateb cwestiynau seren a sbarc, felly i ffwrdd â ni. Oeddet ti'n hoffi ffermio pan yn blentyn? Roeddwn ni'n hoffi ffarmio pan oeddwn ni yn blentyn. Roeddwn ni yn mwynhau gwylio dad yn cneifio. Roeddwn i wrth fy modd yn helpu ar y fferm yn ystod y penwythnos hefyd. Ble rwyt ti'n gweithio nawr? Dwi'n gweithio adre ar y fferm. Dwi hefyd yn teithio o gwmpas ffermydd yn yr ardal yn cneifio. Ydy siarad Cymraeg wedi dy helpu di? Ydy, mae siarad Cymraeg wedi fy helpu i achos dwi yn cneifio i ffermydd sy'n siarad Cymraeg ac mae Cymraeg yn bwysig iddyn nhw. Dwi hefyd wedi cael cyfweliadau ar y teledu a'r radio yn Gymraeg. Dwi'n cael fy mharchu am fod a balchder dros fy iaith ar draws y byd. Wyt ti wedi cynrychioli Cymru? Do, dwi wedi cynrychioli Cymru yn cneifio defaid. Dwi wedi ennill pencampwriaeth cneifio y byd yn 2019 ac yn 2023. Beth yw dy hoff sioe amaethyddol di? Fy hoff sioe amaethyddol ydy sioe frenhinol, oherwydd dyma sioe amaethyddol fwyaf Cymru. Mae hi'n sioe arbennig. Cofiwch gwblhau ein her Cymraeg campus. Dweda wrthyn nhw beth yw'r her, Richard. Yn gyntaf, dwi'n mynd i herio chi i edrych ar fap o'r byd a dod o hyd i'r gwledydd rydw i wedi trafeilio iddyn nhw i gneifio, sef Seland Newydd, Swistir, Norwy, Ffrainc, Iwerddon, yr Alban a Lloegr. Yna, allwch chi ddarganfod beth ydy enw prifddinas bob gwlad.